Ia, vakabula tiko ga yani vei kemudou na itokani dou sema tale toka mai qori, Sali Nacele, bula vinaka. Vakakina vei Ledua Naqovuqovu ena vuku ni noda nanamaki tiko yani ena vuku ni noda talanoa lasa ena bogi edaidai. Rawa ni sema toka mai ena bogi nikua. Ei, Sitai Ame, bula vinaka. Cola Oka, vakakina vei Joeli Ratuki, dou bula vinaka. Mai Vugalei, Tailevu, ena vuvale na Ratuki kei na Rabulukula. Sema sara tiko yani qori mai Western Australia ena bogi edaidai, e. Vakakina vei Milika Duai, bula vinaka, bula vinaka. Na vakalevu naita na sema tiko mai vei keda ena wase ni gauna oqo. Namaka tiko mai na noda, oqo na noda yavu ni botiboti, ena vu ni kena rogoci tiko ga na noda italanoa lasa. Tute Raitini, bula vinaka, mai Naluwai, mai Naitasiri, bula vinaka mataqali, vakakina vei Vere Rakavosa, bula vinaka vei Steri, Malakai, Nita, Sigoa, e Mission Hill, Nadovi. Na vakalevu na sema tiko mai, vakakina vei Kasanita Filomena, bula vinaka, Mere Simpson, mai Navua, na vakalevu na sema tiko mai Mere. Kalo Susi, bula vinaka, mai Vitawa Settlement, mai Rakiraki, mai Ra. Albert Uluiviti, bula vinaka, mai Toga, Nuku'alofa. Vakakina vei Toni Waqa, ena nomu sema tale toka ga mai qori. Vei, me qai nanumi tu ga yani kina Mosese Burekama, e Nakaile Tokatoka, ei, ka sa ko sara iko Toni. Manasa Garatu, bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina vei Mere Sigavere. Manasa Tunabuna, Rei Waqa, ena bogi vinaka nikua. Rupeni Vuli mai Lodoni, sema tiko ga mai Miyacata ena bogi edaidai. Lasarusa Loloma, bula vinaka mai Baeb mai Papiloni. Vuni qai kura tiko, bula vinaka, bula vinaka mai Jau. Vakakina vei Hila Kaufoki, bula vinaka mai Naqaliwalu, Natabua, Lautoka. Ei, Sti. Toni Waqa, bula vinaka. Helen Tena, bula vinaka mai Legalega mai Nadi. Rina Turaga i Cei, bula vinaka. E, namaka mai noda italanoa lasa, vakavinavinaka vakalevu vei Punjas, celebrating 90 years. Vakavinavinaka ena vuku ni nona veitokoni ena bogi nikua. Lote Degei, bula vinaka. Ia vinaka qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kacivi keda ena wase ni gauna qo ni Bogi kei Iko. Donumaka tale toka qo yani, Maikele, e toka qo na MV Bogi kei Iko ena yaua ni Botiboti, ena vu ni kena rogoci tu ga na veitalanoa lasa eso ena veibogi. Vakabula tiko ga yani qori vei Toni Waqa, vakakina vei Helen Tena mai Legalega mai Nadi, vei Rina Turaga i Cei, dou bula vinaka mai Delaivuna, Taveuni, so yaqona tiko ga qori o Pio, Rina, Apa Itia, vakakina o Yani, Ju Luke, Kodi, Sakeo, ratou na gonevuli, vuli lesoni tiko ga qori o Tio, Nau, o Deta, Maria, Susana kei Vetau, ena bogi vinaka nikua. Vakabula tale tiko ga yani vei Semi Sevuka mai Nayavu, Lote Degei, dou bula vinaka mai na Coastal Resort, Epi Drawe, dou bula vinaka. Kustino Waqa, bula vinaka, vakakina vei Wate Taletawa, bula vinaka. Albert Uluiviti, me nanumi ga kina vei Epeli Naitauba, Teio Nuku'alofa. Joe Dakai, dou bula vinaka, o Sala, vakakina vei Peni Bitu, vakakina vei Asivarosi Mateiwai, ni bula vinaka saka turaga. Na nomuni yaco saka mai na bogi nikua, vakavure bula ki vei ira, o ira sema tale tiko ga mai ena wase ni gauna vinaka qo. Vitinia Kele, dou bula vinaka. Na italanoa qo, na italanoa ga mai Vanua Levu. Qo me baleta tiko ga na, e vasu tale ga ki Bureta, o koya e talanoataki tiko qo, e. E, Joki Mocinacagi, bula vinaka. Na italanoa lasa ena bogi edaidai, qo me baleta tiko ga na dua na gone yalewa, mai dua na koro mai Vanua Levu. Au sa sega ni taura rawa, ia e vasu na gone yalewa qo ki Bureta mai Ovalau. Ena nona, ena ra dau sasaga tu ira na gone yalewa ena vuku ni nodra dau vinakata tu me vakataki keda ga na cauravou, ni tu vaqo e dau tukuni tu vei keda, ei, no game. O ira tale ga na gone yalewa, e tiko tale ga na nodra qito ka ra kilai kina oya na netball. Era dau tovolea na, o ira na gone yalewa, o ira na marama, me ra dau vakaitavitaki ira ena qito oqo na netball. Era sa tekivu vakasoqoni sara tiko na dua na koro mai Bua, ena nodra sa tovolea me sa fomutaki e dua na timi ni Bua, me sa na gole mai ena vuku ni sotasota ni netball, koya me na mai vakayacori e Suva. ena nodra sa biu vata tiko oqo o ira na gone yalewa mai na veikorokoro kece qori mai Bua. Era sa tekivu digitaki tiko mai, vaka me ra sa digitaki mai na lewe 60, oti ga mai valuti mai na 20, mai lutu tiko mai ya me yacova sara ga ni sa mai yacova na wiliwili ni gone yalewa, lewe ni timi, koya e gadrevi me na mai vakaitavi ena vuku ni sotasota ni netball, koya me na mai vakayacori e Suva. Sa mani digitaki sara, sa lai yacova sara ga ni otioti ni o ratou sara ga na lewe ni timi me ratou sa kacivi. Ena nona marau na gone yalewa oqo, ena nona gole lesu tale mai ki nodratou. Sa yaco mai o koya i nodratou, sa mai dabe tiko ena levu ni nona marau. A ratou sa dabe tu na lewe ni nona vuvale, sa yaco na kena itukutuku sa rogovaki ena loma ni koro. Ena vuku ni rogovaki tiko e loma ni koro na vuku ni veika e sa rawata na gone yalewa oqo, nona sa mai digitaki me lewena o koya na matatimi ni Bua, koya me sa na gole mai ena vuku ni sotasota ni netball oya. Ena gauna eratou sa tarogi koya kina, i Lewa, sa vakacava na nomuni lai trial ena siga nikua? Sa mani vakamacala na gone yalewa oqo, au sa mai digitaki meu sa na matataka tale ga na nodatou yasana, yasana o Bua, ena vuku ni qito netball, koya me mai vakayacori e Suva. A ratou sa qai mani vakatarogi koya o ratou na lewe ni nona vuvale se na itutu cava e na qito kina na gone yalewa oqo. Ena mai vei ira kece na veitutu eda kila ena loma ni netball qori. Eda na vakamatatataka toka ni tiko ga na initial ga ni veitutu era na qito kina. Ia, na gone yalewa oqo ena gauna sa tarogi yani kina se na itutu cava e sa na tawana o koya mai ena loma ni timi ni netball ni timi ni Bua, koya me sa na gole mai Suva. Sa mani vakamacalataka o koya, o yau na noqu itutu, o yau e toka na i lomadonu. Sa ratou vosa sara qo, na cava na nomu itutu qo, na cava e volai tiko kei vei iko? O keda ni da qai tarogi ga yani, eda sa na kila tiko na initial ya vata kei na, ni da qito netball se da qito raka, e sa da na kila vinaka tale tu ga na ibalebale ni veika se na ka e volai tiko kina i ke vei ira na gone yalewa ena nodra qito. Sa mani vakamacalataka na gone yalewa oqo, o yau, na ka e volai tiko i ke vei au, na noqu itutu sara ga o yau na wa. Vei kemuni mai Bua, ena wing attack. Au sa vakanuinui vinaka tiko yani vei keda ena noda italanoa lasa ena bogi edaidai. Kevaka sa mani o tarogi, kevaka mani o tutu cava se tutu cava nanuma tiko, e tiko na kena ibalebale, e tiko tale ga na kena icavuti, e sega ni mai wa, e. Ia, vei kemuni kece na turaga, na marama, da vakavinavinaka vakalevu vei Punjas ena vuku ni nona mai veitokoni voli tiko vata kei keda ena bogi nikua. Rawa ni rogovaki tiko kina na noda italanoa lasa me baleti koya na gone yalewa mai Vanua Levu oya, ni nona itutu na wa, se ni wing attack. Ia, sa vakabula tale tu ga yani vei kemuni kece, vakabauta ni na matata tu beka yani na kena rogovaki yani vei keda na noda italanoa lasa ena bogi nikua. Mosqio, wa e dua, wa e dua. Ia, vei kemudou kece na wekaqu qori mai Bua, na vei kemudou mai Vanua Levu, na italanoa ya me baleta tiko ga na gone yalewa e sa matataka mai na matatimi ni Bua, qai tarogi vua se na itutu cava e sa na mai tawana o koya ena timi ni Bua ena vuku ni sotasota ni netball me na gole mai ki Suva. A ratou vakatarogi koya tiko mada ga i nodratou ya, sa qai vakamacalataka na gone yalewa qori nona itutu, oya na wa. Vakabula tiko yani vei Eroni Tauva, bula vinaka mai Bendigo e Melbourne, vakakina vei Laisani Kaioti, bula vinaka mai Tacirua. Lasarusa Loloma, bula vinaka. Ei, Ratu Inoke, bula vinaka, me nanumi ga yani kina e dua na sere vei Deven kei Ratu Inoke e Dreketi, Macuata, vakakina vei Mosqio. Sala, bula vinaka mai Yasawa, me nanumi tu ga kina gunu tiko qori mai Drasa, Lautoka, vakakina vei J Turaga mai Nausori, Nalawa, Ra. Ei, Vuniqai Kula tiko, tau. E leqa gona kemudou ni dou levu tu na ivakamacala dou tauvi kemudou, e. O kila iko tale ga nomu itutu tale ga iko na wa. E Hila Kaufoki, bula vinaka, na matatimi ni Vatu Nareba, Yalobi, Waya, Yasawa, vakabibi ga vei Maciu Marawa, Naivalu. Bogi daidai, Watisoni Keve, bula vinaka. Tiu Lupe Finau, bula vinaka, Pepe kei Tiu, mai Moira, Naviti, Yasawa, vakina vei Sala, kerekere me qai rawa ni play na sere ni Yasawa. Sa donu, sema mai ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM, rawa ni oti ga vakalailai qo sa na tekivu yani me sa na yaco na noda gauna ni vakasobu ba ena vuku ni veinanumi. Veinanumi, au sa na qai veinanumi toka kina. Message mai ena Facebook page ni Viti FM. Like taka rawa, qai message mai. Daru veitomani ena bogi nikua, sere cava o gadreva, biuta toka mai kina. Cola vinaka vei Haragawai, Vunarewa Valley Road. Vei Sadam Palpi, Bainivalu. Manasa Garatu, bula vinaka. Kacilala Elina Kaitani, o Mere o Sigavere Manasa, Tunabuna, keitou sa loloma tu yani, Sawani mai Bua. Dou bula vinaka na qele ni vuaqu. Se vinaka vakalevu na sema tiko mai. Bula vinaka, me qai nanumi tiko ga yani qori vei iratou na boys ni Naqilo, mai Naruwai, Robs ga qo i Delainavesi. Bula vinaka Rusi Laini Mareau, bula vinaka, bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Kajim Ratulevu, bula vinaka, Ratulevu family, vata kei na Nasavu family mai Niusiladi. Vakina, dou bula vinaka, bula vinaka, Malumu Joe, bula vinaka. Jay Turaga, mai na timi ni Vatukoro, vakina vei tamai Veta, bula vinaka kemudrau. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, vakina vei Vula Soro, Ciri, Koko Davo. Bula vinaka, cola vina, cola vina, Sadam Palpi Bainivalu. O Bua ga o Nadroga, cola vina wa. Bula vinaka, Eremodo Kaliveitau, vei kemudou mai Bua. Dou bula vinaka na wa. Vei kemudou kece mai Bua. Vakina mai Bureta. Dou bula vinaka na wa. Bula qoi Burotu mai Taveuni. Qo, dua tale qo, dou namaka tale ga mai na wekaqu mai Burotu mai Taveuni. Sa rogo vakaitikotiko na noda italanoa. Iko mo GP. Tiko. E sega ni dua na GP ena itutu ni netball. Ratu Inoke na wa me wawa me yacova ni dua e laveti mai rara ni sa noka. Welei. Ia, noda iyau oqo ni botiboti, sa na mai cava tale toka ga kea, da qai nanamaki tale toka yani ena vuku ni noda talanoa lasa mai Vanua Levu tale ni mataka. Bureta mai Ovalau, Lome, Sovaki, dou bula vinaka mai Bureta, na italanoa lako tu qo, Vanua Levu ga Bureta, Vanua Levu ga Bureta, ke sega Bureta ga Vanua Levu. Setaka na nomu italanoa, na gone yalewa mai talanoataki tiko ya. Ei, Latu Finau. So, bo, ko mada na vei spoil tiko. Vei kemudou mai Bua, o kemudou na wa. Na gone yalewa ya, na gone yalewa ni Bua, e vasu ki Bureta mai Ovalau. E Peli na Ituvau, bula vinaka, na koro e Kubu, Vatulele mai Nadroga, cola, cola vina. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena wase ni gauna oqo. E sa na mai cegu tale toka ga i keda, vakavinavinaka vakalevu vei Punjas ena vuku ni nona veitokoni tiko ena botiboti ena bogi nikua. Mai rogo vakitoka kina noda talanoa lasa me baleti ira na wekada mai Bua ena vuku ni talanoa ni wa. Sa da mai rogoca rawa ena bogi edaidai, e? Isikeli ni matasere, ni matasere. Bula vinaka, bula vinaka. Qai sema mai ena ivolamata ni Facebook, rawa ni daru veinanumi toka kina vei kemuni na soqo qo na toqori. Sa na yaua tiko yani ni noda vakasavu ba, sa na rogo vakitalotoka kina na noda veinanumi, e. Elenoa Tekini, bula vinaka mai Nuku'alofa mai Toga. Vei kemuni kece na sema tiko mai na bogi nikua, rawa ni gole ki na neitou Facebook page. Like taka rawa. Ko na kena message ga qori, vakaleleca mai kina nomu veinanumi ena bogi edaidai ni sa na tekivu yani na yaua ni vasavu ba. Unmute. Ia sa vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni kece na itokani ena bogi nikua, na namaki tale tiko mai ena vuku ni siga ni mataka ena noda yaua tale ni Botiboti kei Punjas, celebrating 90 years. Rawa tale ga ni o sema mai ena yaua oqo ni Vasabuba, daru veinanumi toka kina ena bogi vinaka nikua. Sa na mai cava tale toka kina na noda yaua ni Botiboti.